Haˉ te te k'oˆ laˇ k'oˆ ve piˇ k'o nawˬ meh, hk'awꞈ htaˇ heh hkuˇ la g'oˇ leh, suhˆ ce ce k'a guiˇ chehˇ ve, shaˉ hpiˇ te htawnˍ ve nawˬ hk'awꞈ naˉ naˉ daꞈ ve le chi. A la, mvuhˇ cha chi jaˇ, mvuhˇ cha g'a chi la k'o, caˬ hkuiˇ nawˬ meh ngaˬ kanˉ tcuhˍ te leh maˇ te ve k'oˆ ma. Mvuhˇ cha suh suh yoˬ shu. Yaꞈ shawˉ meh hpu daꞈ jaˇ hpaˇ ve kaꞈ, suhˉ cawˬ peuˬ naˍ maˇ suh. Kuiˬ tcuh k'o iˉ suhˍ maˇ cawˬ. Haˉ te te laˇ k'oˆ ve nawˬ meh hk'awꞈ htaˇ tuˬ ve tiˉ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ma le. Leh iˉ kaꞈ pa hpu la ve leh yaꞈ suhˉ meh. Hk'aˬ ma te kaꞈ hk'a maˇ maˇ k'oˆ k'oˆ na ne, a shu meh hk'a tcuhˉ te caˆ nawˬ aˉ hk'aw dehꞈ. Maˇ hk'a taˇ laˇ tawꞈ tuˬ hk'e chaw caˇ k'oˆ kuiˬ la. Nawˬ, ngaˬ haˉ hk'a paˍ leh k'oˆ ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ dawˆ gaˇ leh k'oˆ nawˬ, ngaˬ haˉ hk'a paˍ hk'e ngaˬ g'a beh daꞈ chaw. Caˬ hkuiˇ nawˬ hk'e naˉ maˇ taˇ caˍ k'oˆ ve aˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve meh le. Maˇ hui daꞈ tuˬ dawˇ k'aw taˇ heˆ daꞈ. Chi teˇ hkui shu hkehˉ cawˬ ve loˍ fa suh k'awꞈ laˇ k'oˆ ve le chi ve na ma hpu. Nawˬ a chaw dawˇ taˇ caˇ k'awꞈ yaw keu la k'oˆ nawˬ hk'aˇ nawˬ haˉ ca te k'ai.